Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu halo sorumutu ho Federasaun Futeból Timor-Leste hodi ko'alia kona-ba realizasaun kompetisaun futeból Timor-Leste époka tinan 2022 to'o tinan 2023. Sorumutu ne'e realiza iha salaun enkontru SEJD, tersa-feira, loron 10 fulan Janeiru, tinan 2023. Prezidente interinu Octávio da Conceição, LFTL, hateten, aleinde ko'alia kona-ba kompetisaun futeból Timor-Leste, époka 2022 to'o 2023, ne'ebé sei realiza iha fulan Fevereiru tinan ne'e, diskute mós kona-ba sistema kompetisaun. Ne'e enkontru ne'ebé maka atu tau hanoin hamutuk oinsá maka kompetisaun Liga Futeból Timor-Leste iha époka 2022 ou 23 ne'e bele realiza. Ohin, parte Federasaun Futeból Timor-Leste reprezenta husi sekretáriu jerál, parte klube sira reprezenta husi klube sira primeira divizaun no segunda divizaun, órgaun liga. Diskute kona-ba modelu kompetisaun iha époka ida-ne'e. Federasaun rasik iha kompromisu katak sei fó apoiu finansiáriu suporte ba klube sira, hamutuk ho osan sira ne'ebé maka mai husi governu, Sekretaria de Estadu Juventude Desportu atu finansia atividade liga ida-ne'e. Ne'ebé, ami iha konkordánsia ona, i ohin iha hanoin sira katak oinsá maka klube sira hamutuk ho liga, ho federasaun, diskute kona-ba jestaun atu implementa kompetisaun ne'e oinsá. Mas tuirmai kompetisaun akontese iha 2023? Iha tinan kotuk ita la konsege realiza kompetisaun tanba iha situasaun sira ne'ebé maka afeta mós ba órgaun liga rasik, lideransa prezidente órgaun liga, señór Milton rezigna an, e ao mesmo tempo vise-prezidente órgaun liga, maun Germano Matatia. Entaun maka iha kondisoens ida ne'ebé maka ladún di'ak para atu implementa kompetisaun. Maibé iha tinan ida-ne'e, iha ona konkordánsia entre klube sira primeira divizaun no segunda divizaun, no mós federasaun katak époka ida-ne'e bele implementa iha fulan, meadu, inísiu de fulan Fevereiru agora. Nia mós esplika, federasaun rasik iha kompromisu fó apoiu klube sira ho osan ne'ebé mai husi governu, liuhusi Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu. Tinan kotuk la konsege realiza kompetisaun futeból tanba situasaun ladún di'ak. Reportajen Epifania Carvalho, Aguirre de Jesus, Televizaun Timor Post.